may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pasensya kan, no naladawak iti oras na nagtulagan ta. At dapay nga minti na anay ko. Apay ako mabil ka ngay pila. Makapaawan ganas kan tumat ngamin? Sorry nga minan Saan ka kung mga agungot kanyak? Please. Agawid kakit din. Ay no, apay nga agawid akit nagtulagan tang agdita ita. Isungarot nga imayak to may kasukunan. Saan na matuloy ti date ta? Ay no, apay ngay. Naa, agsaludsud ka pa'y laang no apay? Naladawak lang ngay may kastamot tinti bagam. Sa nga pulo a minuto lang matiladaw ko Uray pa'y may sa minuto day ta, awan bibiyang ko. Amumat ajak kaya ti maladladaw. Sorry, siyak manan tinagbid to. Kastoy laangan, tapno saan ka amaladaw akanayon, agnaad kalaangan dito'y balay. Anya? Agden na talaangan, tapno sa anak mat amabanog nga mangururay kan ka, tunggal adat papananta. No talaga nga'y ayatan nak, aramidem ti kayat ko. Sikat ti agad jas, ta sikat ti lalaki. Day, agim impake ka mo't kardeng anak ka. Una, tag naida kun itaenda pilar tatang. Anya, uli ito man timbagam. Agdin na kamin kin pilar tatang. Ay daw, apay agdin na kayo. Katsan kayo pa'y mo't anagkasar. Tapno maliklikan mo't laang ti saan mi apagkinkin na awatan tatang. Panagkunam ka di kat day ti solusyon ti parikot yo. Ti ugali ni pilar ti parikot. Kumabil mga minday di anobyam karding. Anyat amo tayo ngay manang. Ang mga no agbalbaliw no kanayon agkadwa kami. Awan lat amok iti babae akas na. No siyak ti sika, di mo panggapan ti mapan ijay. Adda punto ni manang mo anak ko. Siyak mo't ti makiden na. San mo't ada kayo? Na, ipilit na pa'y laang ti kayat na. Ti pagsaya atam laang ti pampanunutan mikin ni tatang. Ngam no kayat mo ti kasjay nga asawa. Ay katadakan ka Daytoy, ti agbalin asilid jo kun pilar. Agyaman aklaunay, tayo manugot kayo nga agnaidak ditoy, nana. Sa anak pa'y kumanga umanugot nga agdan na kayo. Nga mipilit mo't ni pilar ti kayat na. Awanan na aramida. Ay, kuha, nana. Ano samla ang ti simple abalay mi Ay, nawaw. Nairuamak mo't lang iti simple a panagbiag, nana. Takas ken pilar. Sa anak mo't iyanak abak nang. Nasaya at mat nga rod no kasta. Agkikin na awatan tayo, nana. Agrubata kon pilar. Agtrabaho akmanan ita. Mabiit lang kardeng. Ada ka di ipagatang mo kanya? Ayan ti ATM mo. Apay ti ATM ko. Anum ko ma? Naa, saludsudong pa'y laang no pangusarak. Siyempre, siyak ti babae kadataadwa. Nagrigat kamutin ang makaawat. Siyak ti babae iti relasyon ta. Iso arumbang laang asyak ti mangidulin iti ATM mo. Ay, kuha, Jem. Itad mo ti ATM mo kanyak winaw. Saan kami pa'y mo't nagsweldo? Nagsweldo kay man wino saan, itad mo ti ATM mo kanyak. Agraman ti password, takas na ko nakitayan. Siyak ti babae iti daytoy a relasyon. Saan amay parbeng ti kasta nga aramid mo, anak ko? Ay nawaw, agtugtugawak laang dito'y nanang. Awan mo't dakas nga aramid kada kayo kat. No apay akas taman ti panagsasauyo kanyak. Ay nawaw, di ka man agin didi ammo dita. Amok nga ammom no anya ti kayat ko asawan. Apay ngamin adiyo ibaga no anya day tatap no maawatak mo't. Nangeg ko ti panagsarita yu ken karding itay. Kat, apay mo't ngayon nalam ti ATM na. ninanang mo't. Siyak ti babae, iso asyak nga ro ti mangidulin iti ATM na. Wen angam saan kayo pay mo't anag kalaysa. Ken awan pay mo't anak yaw.
Agpudno ka man kanya. Pinagnaid mo ka din ni Karding ditoy, tapno maaramid mo ti kayat mo kan kuana. Saan na? Inuray mo kumamat nga iso amis mo tinangipadulin iti ATM na ah. Nakababain man ti kasta, anak ko. Hello, Manang Maylin. Nasaya at mata sinong batang matlaangan ti awag kong ading ko. Anya ti bagamaya, Manang? At daoting tayo ita. Nag-text akmat kan kay di Sabado. Ay, una niya. Agsagana kayo kan Pilar, tadagasan kayo dita. Saanin, Manang? Ay nawaw, apay kumasaan. Nabambanlugak, Manang. Aginanaak pa'y. Tapno at dati ipigsak nagtrabaho manan. Madimat lang no trabaho akanayon ti adda iti utak mo. Masapul nga agtrabaho ak. Ngamin, nagado ti kayat ni... ti kayat ko asawan. Agur-urnong kami, Manang. Apay, gastador day ta Pilar, iso amasapul nga inaldaw nga agtrabaho ka. Saan, Manang? Kamalilaang ti panangawat mo iti imbagak. Sige, Manang, agpakada akon. Tamaturog ak pa'y. Agsagana kayo matan, no adda ti outing yo ita. Karding! Karding! Ay nawaw, bigbigatan anapudot ti ulo manak ko. Apay ka di aya. Sa dino ti ayan day ta Karding, nanang. Itay pa'y asuman na uak ditoy, ngam kaslawan mangmangagda. Kat no naimas ti turog na iti sirok ti kayo di tarwar. Ay nawaw, nakaturog ti loko? Wan anak ko, di mon disturbuan tapno makainanamot. Ammom ama minsan laeng iti makalawas ti day off na. Ay saan ang mabalin ti kas sa kanyak, nanang? Pangaasim ta di ka aglablabas anak ko. Asino ti saan ang makaungot no kastoy laang, nanang? Naurnungan ti murang na, ngam di na mat ilaba. Ay kat pakigalgal mo pa ilaeng ah. Awan mo trabaho. Ay, saan ko a pinagnaadday ta Karding dito'y balay tapno pagbalinan nak ababaunan na, nanang? Naimas nga agpayso ti turog na. Kita akman no anya ti aramiden na nubuyatak iti danom. May sa, dua, talo. No, anya da jay. Pilar? Asino tinangibagak ang kaamabalin mo ti maturog, ah? Ay, no. Aginanaak mo't ah. Italaang manan anak di ufak. Apay mo't abuyatan nakpay lang iti danom. Agyaman kalata, ah, tasaan anapudot ti danom. Apay ka daya. Imbis amat maturog ka dita, mapan mo kit di igalgal dagiti murang mo. Mabalin ka Ay nga. nakardeng, agbain ka kumamat ah. Saan asyak ti ibabaon mo? Siyak mo't agtrab-trabaho para katatayo. Wen ata si kangarod ti lalaki. Kat si ka ngay. Anya mo't ti maitulong mo kanyak. No ultimo manggalgal iti murang kokit kasadot mo. Saan asyak ti pagpungpung tutom dita? No syak ti makaungot, talaga di mo magustuhan ti aramidak kang ka. Unay lakit di matan ti kasta anak ko. Apay nanang, kanunungan nyo ti kinasadot da di akardeng? Kaasimot jay tao iti kasta ngar aramidem. Ay nawaw, apay akaasya nyo ti sadot? Saan mat asadot ni Karding kat? Ala ah, kanunungan nyo pa'y nanang. Kasanulaangan numaamuan ti pamilya na ti kastangar aramidem kan kuana. Anya ko maita kanyak. Amangan nuguraan na ka ti pamilya na. Aglablabos ka mo ngamin nanak ko. Amangan kunak no inton madamdama kat oray ni Karding. Agbabawi moten anakiden aken ka. Naan ano manen ti bibig ni Karding? Dinanog ko nanang. Ay nawao, apay adinanog mo. Kasano, kat naturod maten asumungsungbat kanyak. No adda ibagbagak, maditi pa nagsasauna. Ay naumalakit din ni Karding kan ka. Nasurok ang makatawon moten anagan anos iti dandam. No nauma, di pumanaw. Anya, Mapanak iti ayan ti gayem ko ita. anya manen ti aramidem ijay. Anya kumapay ngay, agpaanginak ijay ah. Makapaasar day ta Karding. Kanayon laengan apapudutan na ti ulok. Naa, ni Karding pay laeng met ti pabasulam. Naglawag asika ti ayan ti parikot. Sa dino ti papanam, murang munsa mo dagita. Wala na. Pumanaw akon. Anya,
Saan ko na maanusan ti ugalit anak yo? Pasensya kayo, nana. Inaramid ko ti kabalak. Ngam talaga siguro asaan ada kami tinaikari para iti tunggal maysa. Saan ka mababalaw? Tapod numit ang naglablabas ni Pilar, baraw. Isong agawid aklangan ni Jebalay, nana. No ituloy mi peti kasto a relasyon mi. Amangan no makabil ko ti anak yo. Wano saan? Amangan no siyak ti mabagtit. May mayatin ti lumiklik, nana. Ti ATM mo nga eh. Ada dito'y nana. Naimbag tasan ngayon tugot ni Pilar itinapanan na. O sige, agrobata kong sakbay nga agawid anak yo. Ibagayon to nga agwinnaswas kamilatan, nana. Kunaklakit din no adda bisita ni tatang. Si kamot gayam day takarding aging ko. Siya nga rod manang. Dituya kong agnaid. Ni Pilar nga eh. Awan kaming kin Pilar. Ay nawaw, itian niya aga po. Ano ta bibig mo? Awan da ito'y manang. Agpudno ka man kanyak karding. Aging ga ka di itakit kabkabilan na kaday jay ababae. Tinapatag, kat nakiwin naswasa kong kankwana, manang. Dayta ti ugali ni Pilar adimi kayat. Bayulente a babae. Naimbaglaan ta saan kamot akas jay? Saan ko maaramid ti mangkabil iti babae, manang? Iso apilyem kumamot ti babae asaan ako mabelading ko. Apikit din nga ibantay mo ti bagim iti babae akas kin ni Pilar. Ayan ni Karding, nanang. Awanan ni Kardeng. Ay nawaw, kasano nga awanan, nanang? Awanan, pinanawan na kan. Anya? Agwin naswas kayo kanon. Nauman iti aramid mo. Iso aday jay. Pimanawan. Saan man asyak ti ang angawan nyo, nanang? Saan ka ngang angawan? Ibagbagak laang tipod no. No saan ka amamate? Mapan ka iti silidyaw. Tapno makitam amis mo. Anya? Italaang ba rin ang nakitak ti kasta pa nag-iisam mo, Kardeng anak ko. Una, tawanan ti parikot ko, tatang. Awanan ni Pilar akanayon amang paspasakit keng ka. Putnula unay, tatang. Naimbag man, tanasyan kamutlaang itibagay. Di mo inuray ang mabaldado ka. No idikat nagbalinak abulsag, saanan itatatang? Saan ko nga urayan ang mabaldado ak? Kastaa, nagado a babae dita. Day kumama na singpa ti pilyam anak ko. Di mo ibantay ti bagay iti babae, akaskin ni Pilar taawan si kantum laang tinakakaasay. Di ka matagtagare, anak ko. Maikawak nga rod, nanang. Ay nawaw, saan ka amaawatan? Sa anak anairwam nga awan ni Karding dito'y, nanang. Ay nawaw, no kaano mat anauma jay tao kan ka. Saan ko pa yan amakontak? Awanan maaramidam no nakadesisyonan jay tao. Ang mga nuadapay namnama, nanang. Anyat kayat mo asawan. Mapan kayo iti ayanda, nanang. Ibagayo nga agsubli dito'y balay, ta agbalbali wakon. Na, apay asyak ti ibaon mo nga eh. Alamot tan ananang, tulungan na kuma. Ay, nakababain ti mapan ijay. No naturod ka, sikat ti sumango iti pamilya na. Saan asyak ti ibaon mo? Sino day? Ni Pilar, tatang. Ay nawaw, anya pa'y laang dyan aramidin dito a babae dito'y balay. Kaya't na kano ang makasarita ti kabsat ko, tatang. Awanag, tiyarum nga pagsaritaan da. Isumot lang ang timbagak. Ngam ipilit na ti kayat na. Kardeng! Kardeng! Rumwar ka di tatag sarita ta! Kardeng! Nakalala pa'y mat. Isungaraw. Ay, nakababain ka dagiti kaaruba tayo. Tinasayat, ringam ni Kardeng. Ibaga masangwa na dito a babae tapno agsardungan. Ang mga naan niya pa ti panunutan dagiti kaaruba tayo. Pangaasim Kardeng. Anya pa lang tar aramidam dito'y Pilar. Agawid ka kuman ije balay. Awan tamot na. Itaan niya aga po nga agsubli ak pa lang ijay. Urnusan ta kumati parikot iti nagbaetan ta. Lading itak, ngam saan to ang mapasamak da ita. Uray agbalbali wakon. Oho, inuolbod man na ita pa nagbalbaliw. Uray agparintumungak iti sangwanam. Orag sangit ka pa iti dara, saan ang agbaliw ti kapanunuta.
Please, kaasyan na kumamot Di nakmanarakopan. Nakababain pila. Alamot tan akarding. Pakawanan na kuma. Noon niya ti imbagak. Isuday jayan. Kat no awanan ti ibagam. Pumano kan. Di mo disturbon ti panaginanak. Tadaman ng trabaho na malam. Ay, awanan nanang. Talaga asaanan akayat ni Karding agsinublyan kami. Anya nga ron ti maaramidan tayo no kasta ti desisyon na. Anya nga tanuda kayo laang ti makisarita kadakwada nanang. No anya ti desisyon na, iso ti respeto tayo. Jak lakit di kabailan no ni Karding ti mapukaw ko nanang. Ay, day ti ganabam. Awan tumo ngamin ipangag mo asao. Ni nanang mo't. Kanayon mo ngamin akabilan jay tao. Naglablabos ka iso akasta. Pinanawan na kalaki nga road. Kasanuak pa yan itananang. No saan mo pa'y laabaliwan ti ugali makasta. Ken no awan ti lalaki ang makaanos ken ka. May salaeng ti maibagak pilar. Agbaak kalatan. Kaasila ang ti agbalin nga asawam no kasta ti ugalim anak ko. Ay, nawaw! Agbalin tayo kumaan na saya at kan managayat iti karelasyon tayo. Tauray kasanupay ti kinasingpat kan kinaanos ti may sa atao, no aglablabas tayo, dumtang tulad ta ti aldaw ang maumada. Kat ang mga no isupay ti panggapuanda amang panaw kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya manen ti bagam. Nakan-ado ami school mo sika, Emma. Wen ata nalipatan matan ti sustento ti putot mo. Naa, di ka makaururay mo. Ay, nawaw, siyak pa'y ti saan ang makaururay. Kat no dua abulanin nga awan ti inted mo asustento. Awan pa'y nga rod kwartak. Unay kamutan. Dawat kanya. Kat adda kayo nga rod iti ayan dagiti dadakkel mo. Kat, gaputa dito ti pagnanadan me, di ka matan mangtad iti sustento. Ti kayat mo kadi asawan, kat dagiti naganak kan kakapsat ko ti mga ramid iti responsibilidad mo kuma. Ay nawaw, adda imbagak akas taya. Agar aramid ka man ngamin ako nakon. Agbain ka mat Alfred, agtungpal ka iti saritaan. Wanmut ngamin. Urayam lang no kaano, tawan pa iniggamak akwarta ita. Adda mo daddo maapaggasgastusak ditoy. Siguradwam lang nga da maitad mo. Dagulit ka mat. Mang tedak to kunaklangarudan. Asino di imawag, Alfred? Text ko ah. Ay nawaw, anya nga itimbag at ti ex mo kun ka. Kasi ti sigod, kwarta marin ti daw-dawatan na. Una yan day nga ex mo. Awan lat ibagana no di kwarta lang ang kanayo nun. Day tangarod ti pakaasarak. Rupat kwarta mat gayam day nga ex mo. Launay ah, awanan bay na babae. Naibos siguro at skincare na, isong agdawat manenkan ka. Saan ko na responsibilidad ti skincare na niya? Naglalaingan na nga. Ibagam kan kwa na, apay ngamin nga itid mo amin adaw-dawatan na. Saanan ita? Namiris ko alugi akno kanayon amang tedak iti kwartakin ko ana. Iso a kontrolem ti itid mo a kwarta. Saan mat amabalin a relax laeng ngagdaw-dawat kan ka? Panunutom asika ti mabambannog ngagtrab-trabaho.
Kunak tumut, si kaday ta Emma. Ha? Kasla dinak amamumut. Siyak tinobya ni Alfred nga ex mo. Ay na, Windy, amamu ka. Nabigla akla ang tainasit ganak mo't. Gaputa na patagti bagakan ka. Anyat ibagam aya. Masiksikuranan ni Alfred iti kasta nga aramid mo. Aramid. Dawat ka adawat iti kwarta kan kuana. Ay nawaw. Dakas no agdawadak iti sustento para iti putot na. Para iti putot na, wano para iti skincare mo. Skincare mo't nga ibagbagam. Kurang tupay ititid ni Alfred a para iti putot na. Kita man tarupam. Madlaw nga daw usaram. At dangagpaiso ngom kwartak ti inggatang ko. Saan a kwarta ni Alfred? Anya laang matimagatang ti 500 per month ngay. Rupat kwarta kakit di ah. Na konsintidor ka magayam amaysa. Nakita ngay nasitgan na katinobya ti ex mo, Beshi. Makapabusor nga rod da di a Windy. Apay, anyat imbaga nakin kaaya. Rupat kwarta ak kano beshi. Ay nawaw, kasta ti imbaga nakin ka. Wan, ipagarup na nga igatgatang ko iti skincare ko ti kwarta nga ititid ni Alfred. Kadno 500 per month laang matid-itad ni Alfred. Dayta nga rod beshi. Kurang pa'y maigatang iti masapsapol ti putot na. Nalakalaang kan Windy ti agsaw iti kasta. Ta saan na pa'y anapadas ti pagdaldalanam ita. Awan pa'y mo't ngamin anak da. Dayta nga rod beshi. Agtanang dayta a babae, ta amangan no inton madamdama kat pagdalanan ng tumot ti pagdaldalanam ita. Amangan no agsiko kat saan tumot atakderan ni Alfred. Ni Alfred nga itatang. Adda na panan na. Sa dino. Di akong sinaludsod. I-text mo ah. Hay, maasarak launay iti dayjay nga Emma, tatang. Ay no, apay yan anak ko. Apay amasar ka iti ex ni Alfred. Una, tarupat kwarta, tatang. Naranaak nga rod ijay paradaan. Kat, ay no, madlaw nga addaos usaran na ijay rupa na. Iso a clear skin. Saan mo't adakas no kaya't natagpapintas? Tidakas na, kwarta mo't ni Alfred tigas gastusan na. Tinatamag ka. Kat 500 per month laang ka no itid ni Alfred para iti anak da. Wala nga. Ay na, Windy anak ko. Kurang ti 500 iti makabulan anya. Ay natatang dinak maawatan. Sikat si sana makaawat anak ko. Di mo kanunungan ti kinairesponsable ni Alfred Anubium. Tama nga no inton madamdama, kat si kamot ti makarma. Nagsweldo kayo ka din, Alfred. Wen, Manutinted mo kin ni Emma ngay. sa nga rin mula nga. Mabalinan na ita. Naglalaingan na ngay. Ay wala, narigat nga ti trabaho. Saan mo ta mabalin nga itid ko ti kagudwa ti sweldo ken ko na? Ay wana, kontrolam. Iti kasta, sursurwan na mo ti agtrabaho para iti anak yo, ken para iti bagina. Ha, saan kat aday tamang namnamalaang iti itid mo ti amuna. Sika nga rodan ti makam mo amang isend iti kwarta iti jikas na. Ay sana, jak kayat. Si kalatan ti mangisen ken kuana. Amangan no agpanayon man inday jay. No anya ti itid mo, isulatan. Iso mo tinang papanaw kan ka ije balay da. Iso tinakiwin naswas kan ka. Ita, dawat adawat, iti kwarta kan ka. Kumusta ngay? Adda intad ni Alfred asustento ken ka, Beshi? Awan pa'y nga rod beshi. Panagsusweldo mo't iti kalman. Wan, ngam awan pa'y mat insend na. Awagak to beshi. Ay katwa na, ibagam nga agsustento latta, ngamen, putot na mo't dayta. Wan beshi. Naranak iti sentro iti may isang aldaw. Ngamsan kun akinasarita, tama nga no agsubang kami pa'y. Ay wan no addamat maibagak ang kuana kat agkalintagan pa'y laeng. Naimbaglangan tasaan ada kayo tinagkatuluyan. Naku nampay beshi. Naimbaglaangan ata iso ti pimanaw. Iso ti nagdesisyon ng agwin naswas kami. Ngam no agsasao kat kaslabasol mo pa'y. Sika ka no tinang papanaw kan nakiwin naswas ken kuana. Puskol rupa nga rod da di alalaki beshi. Aramiden na ti amin tapno iso tinadalos iti imatang ti sabali a tao. Naisend kunti sa nga ribo. Anyat ko na. Sa nga ribula ang tinset mo para itinasurok a 2 bulan? Ada reklamo. Ay nawaw.
Panagkunam kadikat umdas ti sangaribo. Di ka pa agyaman ta dainted ko. Nukas tamatla ka na yon, uray di kan mangted iti sustento. Di mo matnamnamaan nga ipakitak pa iti putot mo. Makauma ka mat. Saan ko pa yung nasumbatan tinaibagana? Ngam inidip na kidding ti cellphone na. Kumusta ngay? Anya tinagsaritaan nyo, Alfred? Makaungot nga rod kanya. Ay nawaw, isupay lang ti makaungat kan ka. Makapasar nga rod. Kunamlan asino mat. Oray di kan mangted iti sustento. Kunanakit din. Apay, pakurangan na pailaang tititad mo. Wain, di kaya't na siguro ako 10,000 titid ko. No di na kaya't amang tid ka iti sustento. O di saan laang, baybayam. Para makita, numatakderan na mo laang. Anya kalakit di mo twinde. Tila ipupus mo iti Facebook mo. Apay ka di ayat tatang. Nakita ti impus mo. Kat amuklatan ama ipapan iti ex ni Alfred Dayday. Anya kumaita kada kayo tatang. Apay ang makibiyang ka iti parikod da adwangay. Bayam an Alfred di mang sulbar iti daytabanag. Di kan makibiyang pay. Saan mo't amabalin nga agul uli makaklaang atatang? Siyak tinobya ni Alfred ita. Responsibilidad ni Alfred di mang suportay ti putot na. Di ka kadi agbalin akong sintidor anak ko. Di mo karunungan ti kilong aramid tinubyaw. Ni tatang mo. Ang mga nudumteng tutal daw apagbabawiyam dagita nga sa usawang mo anak ko. Babae ka. Mawatam kuma ti sitwasyon ni Emma. Nang runakit at damot anak da. At the good news ko kan ka, Alfred. Anya day taya? Agdadag sanak. Ha? Anya? Ni, apay ngay akas ta ti reaksyon mo. Kaslasaan ka naragsak. Sigurado ka kading agdadagsan ka? Wen, adto'y ti pregnancy test ko. Kasanong arudan day ta? Pangalaan tayo ti gastusan tayo. Agtrabaho ka. Manulaang mo ti susweldo kijay. O di ang tipid tayo. Nalakaayamot ti kasta ka panunutam. Anya? Adda ka di kwartam di ta? 500 lang tinabati. Apay ka day. Agpa-check up ko ma. Kung gumatangak iti vitamins ko. Masapul ka di pa yung ag-vitamins ka. Wen atap no nasalun at ti ubing nga ipas ngay ko. Umtas mo siguro ti 500. Ay nawaw, kurang day ta ah. Di ka tangam langan. Noanyat umanayan na. Anya? Ano sampay lang? Atawan pa yung kwarta. Awan maitod ko king kaita. Naskin nga urayang magswildo Apayan, Wendy, anak ko. Di ka matagtagari dita. Kasano mo nga ming tatang. Tanya, Sa anak pa ila nagpas ngay. Ngamdakkel mo din tinagbaliwan ni Alfred. anya. Kasla mapilpilitan lang. Manulaang matiit-itid na akwarta kanyak ngay. Saan nga umdas para kada kami itiputot na asikug ko. Day tati bagbagak kang kaiday. Anyat aramidok tatang. Pagsaritaan niyo adwa ti parikot siya, anak ko. Di namot nga rod kayat. No adda ibaga, kat ibaga na amaturog kaming tanabambanog kanu. Nairuwam siguro mo Konsentidor ka magamin ni day. Apaan pa iti ex na. Awan ka di pa ni Alfred tatang. Awan pa'y mo't anagawid. Ay nawaw, sa di naman nga tan tinapnapan ng daya tao. I-text mo. Makauma mo tin ti kastangar aramidan na. Dakkel tinagbaliwan na tatang. Oho, sa nakabamati adakkel tinagbaliwan na. Anyat kayat yung asawan tatang. Sigo din nga ugali na ti kasta. Italang nga impakita na keng ka. Itatadamot yung anak niyo. Ammo ka o nanyat sumaro na mapasamak. Si kantumot agpakpakasi keng kwa tapnumang tidla ang itisustentaw. Ay, sapay lang kumata saan ang mapasamak day tatang. Iti kasta mapaspasamak ita. Kat saan nga imposible, anak ko. Ijayan titurong na. Nay, nakaraingan ti abok. Mapan mo pa'y kitaan.
ituloy tantula ang tagsarita nung makaturog ti ubeng. Anya nga iti planom, Alfred. Daka mo, Kasano adi mo ammo? Kat adda nga ruden anak ta. agsina talaangan. Anya ti ko lang. Agsina talaangan. Agawid akong di balay me. Saan kumamot akas ta? Awan mo't amok anagapaan ta. Nakapangudeng akon. Katsapay lang ako mati irespetom dahi ta. Kasano nga ruden nga iti anak ta? Or agsina ta. Agsustento ang natamay. Tapno awan mo may bagbayo kanya ka. Anya? Sige, sige. Tagimpaki akong tagawid akong. Ni Alfred ngay. Diyak mo't makita dito'y balay. Awanin tatang. Pimanawon. Anya. Nakiwin na swasan kanyak tatang. Kunak tumat. Kasta ti aramidan na king ka. Agsustento ka no tatang. Itaapay laang katagsapol kan iti sideline mo, anak ko. Awan mga sikaso iti anak ko. Agbiro ka iti flexible at trabaho Aglako ka kasday. Numay papan iti sustento. Di mo namnamaan ti ited ni Alfred. Nakita mo ti trato na iti ex na. Tunggal agdawat ni Emma iti sustento ken kuala. Ay, masiksikuran akong tatang. Si kamutan ti masiksikuran ita. Si kamutan ti adday ti sitwasyon ni Emma ide. Nagawid ka numat ni Alfred, iji balay da Emma. Kunak man no nagpasngayan ni Windy? Wan, ngam nagwin naswas da ka numat tan. Ay nawaw, matlaang. Isumat tinangag ko nga istorya. Naglukon day jeng Alfred. Talaga nga awanan ba in day lalaki? Apay, maasyan ka ni Windy? Ha? Kasla maasyan ka mat ngamin ka ni Windy. Katno grabe mat day nga agsaukin ka ide. Uray kas jeti pa nagsasauna kanyak idi. Kat kaasilat tamot, beshi. Hay sos, karma na lakit di daytan. Kanunungan namat ngamin tikilong aramid ni Alfred. Konsentidor awindi. Hello, Alfred. Awag kamot nga awag si Kawindi. Apay ka daya. Nalipatam samot ng tiputot mo. Anyat kahit mo asawin. Kwarta! Kasapulak ti kwarta. Awanin igatang ko iti masapsapul ti putot mo. Urayom nga agsulto Kastala ka na yun ti bagam kanyak. Aginggat ka ano nga agurayak Awan nagtumaan nyo ken Emma. Ay di nakikumpara iti dayjay nga Emma, ha? Pudno may. Agpada kayo arupat kwarta. Anya? Kas tamad lang daramid ni Emma kay. Natural! Mangted ka iti sustento taputot mo mat daytoy. Makita. Awan nagdumaan nyo ken Emma. Ha? Saan asyak ti kalkalabanam? Agsustento ka. Tano di mo kayat ipabarangay ka. Agap-apa kayo manan ken Alfred. Una, tanaturad nga agsao iti kasyay, tatang. Kunamlan asino mo't daya at tao. Kat, ada inted na sustentaw. Awan nga rod. Awan nga rutan namnamaam ken kuana Masapol ngagtrabaho akong tatang. At niyangay nga rod. Kat irresponsable mo ti amatanak mo. Inaramid na mo't lang ken katikas ti inaramid na ken Emma. Tatang. Anyan tulangan ti maiba ka ni Emma. Numaamuan na ti kastoy na pasamak. Sapay kinunsintem ti aramid na Alfred idi awan pa anak yaw. Bidot ko dayjay, tatang. Karmam lagi di daytan anak ko. Pos kapay mo't apos ide. Ita, si kamot tan dagparparikaw. Pagbababawyak ti panang kunkunsintik iti aramid ni Alfred idi, tatang. Urag babawi ka, saanin na may suble tinapalabas. Pagadalam laangan tinapasamak anak ko. Made, ti makibiyang iti parikot ti sa balya tao. Ken mangkonsinte iti dakas nga aramid. Ay nawaw! Di ka agbalin a one-sided. Di mo konsensyen ti anyaman abidot nga aramid ti maysa a tao. Isurum kit di, tapno baliwan na ti kilo nga aramid na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa, apakay
maitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adungdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ha, makaparurod mo't dagita ataraken ti karuba. Dito'y paraangan mo't akanayon ti ayanda. Ay nawaw! Bigbigatan anapudot ti ulo yun nanang. Apay ka di aya. Dagiti taraken ti kaaruba, dumalon damutin iti arubayan tayo. Mabambannog akon ang mga abaw. Saan mo't ngamin anatarimaan ti alad nanang? Gumatang ka man ngaminan iti simintaw. Wen nanang, kasaritak pa'y ni Tata Orlan numano asimento ti kasapulan para iti alad. Nayunam latan, tati dadduma, mausar dito'y balay, tapno malpas metlaangan ti extension ti balay tayo. Idi pa'y lang amin anarugyan, ngem di pa'y menalpas. Wen nanang. Numabalbaling, kat iti kumakabiitan a panawan na nakaw. Wen nanang, di kay madanagan. Tasakbay ang mapanak iti trabahok, dumagasak pa iti ayan ni Tata Orlan. Simang peten ti semento nga order ko nanang. Mano abag ti in-order mo, anak kaw. 30 nga bags. Ay nawaw, umdas ayamat ti 30 abags laang. Isu ti imbaga ni Tata Orlan idi nagsarita kami nanang. No akurang gumatangak tumanen. Ah, okay. Masapat ti trabahok ita. At kita kayo no adat ti mayat amang ibunag kadagijay. Saan tayo mat akabailan abunagan ta nadagsenday jay. Ala, tagkita akto, anak kaw. At to'y ti 2,000 nanang. Pangusarak nga'y day ta kwarta. Anya kumapay nga tangdan ti mangibunag kadagiti simento Jay sobra, igatang da iti merindada. Ay nawaw, sinubra ang magtanakaw. Husto laang nanang. Kastamot laang ti itid dagiti kaaruba tayo no ada ti ipabunag da. Nadagsan mo't ngamin ti simento. Kan may sa, medyo adayo dito'y ayan tayo apang ibunagan da. Sa dino tinagapwam, Renz. Ito ayan ni Nana Salud, Nana Felisa. Ape ka di. Anya ti inaramid mo ijay. At daim pabunag na kanyak, Nana. Kahit nalpas ka di ti ipapaaramid na kan ka. Nalpasin No kasta nga raud. Siyak man mo ti adda ipaaramid na kan ka. Anya ti paramid nyo, Nana. No kayat mo lakit di Kaya't kulaunay Isupay abalon ko iti pagadalan ti itadyo at tangdan ko. Nakitam ka day dagiti simento iti waiting shed. Wen, Nana. Kukwayo dagijay. Wen, dayjay ti ibunag mo dito'y balay. Itad kung tulangan ti tangdan mo, numalpas ti ipapaaramid ka. Okay, Nana. Agsubliak tumadamdama. Agawid akpay tamabisbisinak. Agyaman nakitiin luto yung anat ang apong. Agrubata kon. Ay nawaw, nagpartak kamatan anangan. Una, tadapay ti pakitang danang apong. Sino maling? Kurang man no binunag mo, hindi yung pabunag ni Nana Salud king ka. Nalpasin apong. Ngamadda ka numot ipabunag ni Nana Felisa. Kabailam ka di dayjay. Kabailak, apong. Nakita nung nabandog ka, aginan na ka apaw. Di mo ipilit kag trabaho, tama nga noan niya pa'y timapasabakin ka ijay. Una pong, agi na naaktulat ta, numalpas ko ti paramid da. Isupay ti itid datangdan ko apong. Isupay abalunak ijay pagadalan. Naladaw ka mo't anagawid, anak ka. Kimbagam ka nakit alas 12 nga agawid ka. Kumaa nga man-mano tinagbiyahe tatang. Tinaw, apay ngay, Wen tanangina kat nga ruti krudo tatang. day takit day. Ay, ni Renz ngay, saan pa'y anagawid? Nagawid ita alas 12. Ngimrimwar manay, tadda ka no ipabunag ni Felisa kinkwana. Ay nawang,
Anya ti kunayo, tatang. Iti ayan ni Nana Felisa tinagturungan na. Way, adda ka di parikaw. Ay, nawaw. Apay anapan pailaang ijay. Kat no agdinamag dito'y lugar tayo, asaor day di abakat Felisa. Manay, Wen tatang, adda ka numanan ti ubing asinaor na. Di na inted ti husto atangdan ti ubing. sapay la kumaat di na aramidin day ta itiapaw. Narigat nga tatagbagkat iti nagdansay. Nalpasin na na, Felisa. Nabunag kumataminan. 500. Ay nawaw, daytoy lang titangdan ko na. 500 lang. Wen, adda ka di parikaw. Apay 500 lang. Kat 30 bucks day nana. Kung medyo adayo dito ayan nyo. Wala, nga mano nga oras lang, mat ngay naramid mo. Ay sos, di ka nagreklamo. Agyaman ka kit di at 500 pa lang tinted ko. Saan kat at 250? Nadagsentim pabulag yung kanyak nana. Numabalingkat na yunan yung kumatitid yung kanyak. Ha? No di mo kaya ti 500? Ala, isublem dagita asimento iti nangalaam, ta ipabunag kulatan iti sabalay. Anya? Diyak kaya ti kasta, ha? Diyak kaya ti naririunay. Ubing ka pa ilang ang kasta kamutan. Ropat kwarta. Agmeryenda ka pa yan ako. Nagluto ak iti paboritong abananak yun. Ang yaman aklaunay, nanang. Ay nawaw. Apay kasta nga eh. Kasla saan ka naragsak? Kasanumot ngamin, nanang. 500 lang tinted ni Nana Felisa at ang dan ko. Anya ti impaaramid na ken kaya. Impabulag na ti 30 bags asiminto kanyak, nanang. Ay nawaw. Nagadon? Kun medyo adayo matibalay da iti waiting shed. Awan ah. Lugi ka no 500 lang tinted na ken ka. Imbakak anayunan na. Hindi namot kayat, nanang. Talaga asaor da abakat. Ti ko na kanyak kat isublik ka no ti simento iti nangalaak. No naririak kay pabulag na kano iti sabali. Awanan panunot da abakat. Basta ubing ti ibaon na, sauran na. Nalakaayamat ti agbagkat iti nadagsan. Impabunag yung gaya man ti semento nanang. Nalpasen ah. Siyak pa'y ti ko na manakaw. Asino nga tinangibunag kadagi jay. Ni Renz Abigail anak ko. Naimbag man takayat na nanang. Una, tamay samot da nga alis to no kwarta ti saritaan. Amin tayo mat kat alis to nanang. Asino ti saan amang kayat iti kwartangay. Why, nga mas rupat kwarta dalata. Talaga laang siguro akasapulan na ti kwarta. Nang runa kat single ma'am ti inana. Nana Felisa! Nana Felisa! Ni Manang Lorenza ti agpukpukaw nanang. Mala, aramidom latan ti rumbang nga aramidom. Siya kon ti makisarita kan kwa na. Anya ti masapul mo, Lorenza. Apay matakas dyan, nana. Ay nawaw, ti anya, 30 bags ka no ti impabunag yu iti anak ko. Ngam 500 lang ti integyo atang na. Day ka day. Apay akas dyan, nana. Apay, di na kaya ti 500 ay Awan mo't may saal daw na nagbunag ka. Sa bali ti rate ti kumboy, nana. Saan nga oras ti mabilang? No saan kayo akontento iti inted ka? Ala, bagkatin nyo dagita asiminto. Ta isubliyo iti waiting shade. Anya? Aramidin nyo, ta ipabunag kulatan iti sabalay. Nagadulaki din aririyo aya. Una yun, ti kasta kapanunutan nyo, nana. Saan anasaya at agundawayan nyo dagiti ubing? Ay, nuawanon ni Bagam, pumanaw kan. Di ka agiskandalo, iti paraangan ba? Anya ti imay imbaga ni Manang Lorenza nanang. Ay kwa, dalaing may na sinaludsod, anakaw. Anya ti sinaludsod na kada kayo ngay. Sinaludsod na, numano ka no ti inted ko atangdan ni Rains. Kat, Siyempre, imbagak adwaribaw. kat, Diyan mo Saan siguro nga imbaga ni Renz ti pudnaw. Iso nga imay nagsaludsod ni nanang na. kwarta na matday jay no bilang nanang. Ay, diyan mo kadagita at tao. Sa bali nga min ti ubing itakag, nalaingdan nga agulbog.
Kunaklakit din no anya ti umay na ibaga. Nagsaludsod lang gayam. Awan ti makagapaw tapno agririda. Tainted ko matitangdan ti anak na. Sa urday di abakit. Talagang inbak-bakit nan ti kasjay nga ubali na. Anya tinagsaritaan nyo aya. No nareklamo kami kano, isublimi dagiti semento a binunag ni Renz, ta ipabunag na latan iti sabali. Ay nawaw. Bakit ang nakasta ti panunod na? Ay, makaparurod nga rod tatang. Awan na bigil ija aya. Awan ang nakitak tatang, jak amu ano adda iti unag. Ang mga no di na amo ti kasta nga aramidin ti nana. Ay, narigat ti makiap-apa iti day abakit tatang. Renz, anak ko, inton sumaruno, di kan mapmapan ijay. Wala na. Sayang laang ti bannog mo, no sa uren nakamit laang day abakit. Adda ni Renz kabsa. Apay ti apaw. Anya ti maipaay nakatakayaw. Adda ko mamanen ipabunag ko kenkwana. Sa nga pulo agalon day chay. Danom ka de. Wen kapsat. Jakmet ngamin mabagka. Lading itay. Ngam saan miya palubusan ni Renz kabsa. Ay nawaw. Apay ngay. Wala. Tama nga no sa uram manan ti ubeng. Anya. 500 lang tintin mo atangdan na itay. Ita, nagtured kang umay dito'y balay. No awan ti mayat amang ibunag kadagitada no. Si kalatan ti mga ramay, tapno ammong tirigat na kabsat. Apay ngay nanang, di yung matgayam impabunag ti danum tayo. Nalabsak iti waiting shed itay. San pa'y tawan mo't mayat amang ibunag anak kaw. Ay nawaw, nagado nga ubing dita nanang. Di dangarod kaya tanak kaw. Ne, apay kanumot? Ay, jakman amu kadagi jay. Si madut damot taon. Anya? Si kalatan ti agkita, no adakit di amamum dita. Okay, inton bigat latan nanang. Masapol nga adda maibaon, ta saan ko amasango abagkaton dagijay. Nakarkaro kayo manen, ta adaan na yan nyo. Naimbag abigat mo, Manang Lorenza. Anya ti maipaay ko ken ka, Abigail ading ko. Amangan kunak no mabalin at ang danan ti anak mo, Manang. Ha? No awan aramiden na awan mat ngaminen daduma a maibaon ko. Kinapudno na saan min apalubusan ni Renz. Amangan no sa uren manen ni nanang mo. Sa uran? Wen, 500 lang ang tiinted ni nanang mo para iti 30 bags a semento nga impabunag na iti anak ko. Anya? 2,000 ti inted ko kinanang, Manang. 500 lang ang matinted na. Napanak pa'y iti ayan nyo idi. Ta ipalawag na kumano apay a 500 lang ang tinted na. Nga makaumot-mot. Isumat lagayam nga awanan mayat amang ibunag kadagiti galon mi Sasauran na maggayam ida. Day tatipod no ading ko. Ay, di kay madanagan. Tasya kung timangtad ititangdan ni Renz, Manang. Ala, mabiit lang ang tayabak ni Renz. Da kayo adwat ang sarita. Agyaman aklaw na itinaimos a merienda, Auntie Abigail. Awan anyaman na, Renz. Itid kumatlaang titangdan mo. Tamang ano ka sa pulang matan. Kasapula ka talaga, Auntie. Dahito titangdan mo itangal daw. Dahito yung matinayon titangdan mo iti 30 bags a semento. 500 lang kanong matintad ni nanang keng ka. Ay nawaw, sobra tayo ta, Auntie. Sakto laang. Nang runak at narigat mati agbagkat. Bilibak keng ka at amaano sampay. Kapilitan, Auntie. Isupay abalon ko iti pagadalan. Say-saya atom ti panagadal mo No adamanan ipaaramid ko, si kalatan ti ayabak. Agyaman aklaw na, Auntie. Nakita tinted mo akwarta iti dayjay a Renz, Abigail. Apay ka din nanang. Sobra mo't dayjay. Sakto laang nanang. Apay amang tad ka iti dakkel agatad kadagitang ubeng. Wen ata inaramid na mat anasaya at ti trabaho na nanang. Wala, nga marwam damit no kasta akanayaw. Ninayon ang paygayam ti inted ko atang danday day. Inaramid ko laang no anya ti maiparbeng nanang. Madino sa sauran tayo dagiti ubing. Kayat mo asawan sa ora. Amuyo daytan nanang. Amuyo no anya ti inararamid yo. Apong, gimata nga kiti manok. Ay nawaw,
Apay aging matang kapailaan. Wana, tada kwarta kapong. Kita nyo. Nagkatuwa kwarta apok. Intod na ang tabigil ti husto tangdan ko apong. San lang nga dayta? Ninayunan na pa iti tangdan kong intod ni Nana Felisa. Iti imbunag ko ti 30 bags a simentuda. Nagsayaat ay no kasta apok. Ungar apong. Nasayaat ng tabigil. Sa nakas kininana Felisa, asa oran na tipada na atao. No day parabin ng tabigil, mapanak man ninapong. Ay wala. Isupay ti itid na kin kaapawk. Isupay agastusan para iti panagadal mo. Mga nanang. Sana ka mabisain. Ay nawaw, nasakit ka di pa ila ang tinakam yung kanya? Kasano, kat sabali mo't atao ti saksakit mo. Gaputa saan anasaya at asauran nyo ti padayo a tao. Uray pa'y ubing dagita, saan ama iparbeng agundawayan tayo ti pada tayo a tao, nanang. Nagadulakit din ngay bagbagam. Nukas nga tamat ti aramidon ti sabali a tao iti anak wino apuyo. Anya nga ta ti marik nayaw. Naragsak kayo nga ta. Eh, siyempre, saan? Nukas nga rod, aramidon nyo ti husto, nanang. Ti panagsaor iti pada tayo a tao kat basol iti Diyos. Dayta kumati kanayon alaglagi panyo, nanang. Ay, nawaw! Daytoy kat maysa a palagip kada tayo. Adi tay rebeng asauran ti pada tayo a tao. Agbayad tayo iti husto kan umno. Tadayta ti pagayatan ti apo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anyat gatangan nyo, Nana. Sa anak agumatang, sir. Adala kayat ko asaludsudan. Anya dayta, Nana? Nakitak nga men ti karatula ahay ring kayaw. Saludsudak ko mano awang kadipay na biro kanyaw. Awan pa'y nga rod, Nana. Amangan kit din o dam amuyaw. Tay kumada experience na, Nana. Di anak ko, sir. Napadas na dayjay tinagtrabaho iti may nga snack house. Ibagayo man nga rod to may agaplay, Nana. Talaga kasapulan mi ti trabahador. Tamang rugi ako ni ti trabaho. Diyak masango tagtrabaho iti snack house mi. Mano ti kasapulan yu aya, sir. May salaang, Nana. Manumot nga min ti customer mi. Mala, ibagak iti anak ko, taumay to agaplay. Sa dino ti balayo, Nana? Iti asidag ti gas station, sir. Ay, masapol nga ron nga ag-tricycle ti anak yaw. No dito iti pagtrabahuan na. Ano san nan tinapatag kat ada pagtrabahuan na, sir. Ada nakitak ahay reng ijay sintraw, Rose anak ko. Ay nawaw, anyaman at trabaho day tananang. Snack house day jay nakaw. Amangan no toxic tumanin dagiti katrabahuan dita. Saan mo apagparikutan day ta? Ngamen, may salaang kanaw ti kasapulan da sir at trabahador. Taman manumot ti customer da. Aya, Wen anak ko, mapangkaki din nag-apply. Sayang mo day jay. ti snack house iti asidag ti grocery store ka din, nanang. Wen, ijay nga raud. Agawaam, ta mga numaunaan ka. Mayat no ijay ti pagtrabahuam ta asidaglaang.
Saan ka nga aggastos iti abang nukwa? Ang mga nunarigat ti trabaho iti nanang. Kabailam anak ko. Napadas mo may tinagtrabaho iti fast food chain idi kay. Si kagayam ti anak di babae na kasarita kiti kalman. Siyak nga rod, sir. Rose, tinagan ko. Oh, at iti biodata, sir. Kabailam ka dito trabaho dito eh? Wun, sir. Kas makita kat nalakat ti trabaho dito eh. Kas makita kiti biodatam kat saan ka nagturpos iti kolehiyo. Saan taawan mo't kwartami, sir? Okay lang matkit di kanyak. Oresan ka college graduate. Tinapatag kat kabailam nga ramidin ti trabaho dito eh. Ayun, sir. Kabailak ka. Kaano amang rugi sir? Mabalin mo't inton bigat no kabailam lakit di Mangrugi nga rodin inton bigat, sir. Okay. Alas 9 ti agsapa kat adda ka kumadituyan. Nukas tagaraw, adda nakasaritam amayat nga agtrabaho iti snack house mo, Carlitaw. Adda tatang. Rose tinagan na. Kalugaran tayo mutlaang. Ngam sa balila asityo. Naanaws kan mapagpiaran nga tamot lang dayta. Adamot experience na tatang. Unang mapagtalkan nga ta. Panagkunak katuan tatang. Nasaya at may nukas ta. Narigat ti maadan iti empleyado asakit ti ulaw. Pudno launa tatang. Kaano amang rugi ni Ros ngay? Inton bigat mutlaang tatang. Manungal daw laangan kat mangrugi ka matan iti trabaho manakaw. Iso da kayong tupay lang ti pangital ka kiti snack house. Da kayo ti mangisuro kadag iti rumbang aramiden ni Ros tatang. Ewan na, mabalin lata may tanakaw. Ay nawaw, apay ada kayo ti may tataador. Una, tabisi ni sir mo. Anya? Sakpay laang ti makadwam ditoy. No adda di mo amaw, agsaludsud ka laang kanya. Amok matkit di, tata. Naisuron ni Sir Carlito dagiti rumbang nga aramida. Hindi na saya at nukasta. Ewan nga ron pagparikotak. Bantayan ka laangan. Ay nawaw, saan amasapula bantayan dak, tata? Iso nga ron tibilin ti anak ka. No siyak tida kayo, agawid kayo laangan, tagina na kayo. Itian niya aga po nga agbambanog kayo, kat saan kumat akasapulan titulong yu ditoy. Kas nakunakon, ang muktar aramida. Anya? Nangagyumat siguro timbagak, tata. Wano, kayat yung nga ulitak manan. Simangput ka magaya man, Rose, anak ko. Ay nawaw, itay pa'y ananang, di nakita niya. Busy ak ngamen iti kusina itay. Ay kat saan ko nabasol day ta? Ay nawaw, saan kamit apapabasulan kay? Kumusta ti trabaho ngay? Makapaasar ti daddo mga customer nanang. Apay may, Kasano, nakadado a request da. anya? Jay daddo ma, di damot makauruuray. No awan laang jay lakay pinagsasawak dagi jay. Ay madi di mo pagsasawan dagiti customer mo, anak ko. Kan asino alakay ti dakdakamatem? Day jay alakay ador ananang. Ay nawaw, lakay ador kunam, kat amatibus mo day jay. Irespetom latamat di tao Kan aganos ka, saan ama iparbeng ti kasta a panagsasaong kunak tumag. Kumusta ti panaglakom, Ros? Ay nawaw, nakaumay kayo mat, Sir Carlito. Nasapa kayo ita Italaang manen, ta saan na ka busy. Ni tatangay, Nagawi din, sir. Adda ka no napatig nga aramiden na. kastagayan. Ti sales mo ngay, kumusta matan? Kitain nyo latan tilistaan, sir. Adda ka dimot lang gimatang? Adamot kit di, nga manmano lang. Tinapatag katada maurnong. Ayun gayam, dandani maibusan ti fries kan hotdog, sir. Adda ka di pa'y mailuto inton bigat? Adda pa'y matkit di, ngam good for 2 days lang ang day chay, sir. Sige. Agpay-deliver ak nga ro din ton bigat. Kapilitan tano awan may deliver. Awan mo't ilakok, sir. Nagadumanan ti order. Anyan ti kastoy. Jak amo no anyat unaak. No apay mo ngamin nga aggigidan dagito a customer. Kumusta ti order ko? Naluto ka din? Ay nawaw, saan pa'y madam? Kas makita yumat, ado ti nakapila. Kun agmay may saak laang amang isagsagana kadagiti order yaw. Kat di ka agungot Mabalin mat nga ibagam iti nasayaat.
Kasano kuma, kat kaslaawan common sense yu, di kay makaururay. Ay. Maditikas ta pa nagsasaom iti customer mo ah. Ay na madam, saan kayo ang makangag no amuyo tar aramida nyo? Na, tasyak pa'y gayam ti dakas ita? Saan ka di at 30 minutos lang ti inbagam apa naguray ko? Kumaa, ngam nagadungarod ti order. No kasta nga rod, ibagam iti nasayaat. Saan akasta ang makiap-apa kakit din? Makapadismayamot ti gumatang no kasta ti aglaklako. No nadismaya kayo, di saan kayo agumatang? I-cancel yu ti order yu. Anya kumaita kanya ngay. Saan lang mat ada kayo ti customer ditoy? Asino matjay paralako ni Kasinsin Carlito iti snack house na, Uncle Ador? Rose, tinagan na kaanakan. Kalugaran tayo mitlaeng. Ngam sa bali a sityo. Apay ka din. Madi ti tabas ti dila na, Uncle. Ay nawaw, adda ka din napasama kadyak amaw. Jack magustuhan ti panagsasauna kanyak itay gimatangak iti snack house ni Kasinsin. Pinagsasawan na ka? Wan, Uncle. Saan lang asyak tinungtan na itay? Agraman dagiti padak a customer. Anya. Dayta ti pudno, Uncle. Nakamisuot lang arudan kabayatan ti panaglako na. Apaan na pa'y dagiti customer na. Nini. Apay ngay akasta. Sana may parbang ti kasta agalad ti may isang empleyado ah. Ay, bastos nga rod, Uncle. No siyak tibus na dayjay, inikat kon iti trabaho na. Ha, pagan anok nga iti bastos nga empleyado? Amom ka dito impulong ni Kasinsin mo susan kanya, Carlito anak ka. Anya timpulong na kada kayo, tatang. Tinagalas nga ugali ti empleyado. Ay nawa, ni Ros ka di, tatang? Sino kumapay ngay? Isulang mit empleyado. Bastos ka no dayjay kay. Apain na dagiti customer yaw. Ne, jak amo ti may papaniti day tabanag, tatang. Kasaritam to ni Rose, anak ka. Sapay na perdi ti CCTV, jay. Kunak naman no na ipatarimahan mang. Saan pa'y, tatang? Busy mo't ni pare Eddie. Angam, nupay kasta. Kasaritam latta ni Rose, anak ka. Ibagam nga agsingsing pati jay. Sa ngagbalin abastaws kadagiti gumatgatang. Taamangan no mairaman ti negosyo mitikas jay ugalyan na. Pudno ka di tinadamag ko, Ros. Anya anadamag yu, Sir Carlito. Bastos ka kanumad kadagiti customer tayo. Ay nawaw, asino tinangidanon kada kayo, sir? Saanan na napatag no asino? Ti kayat ko amaamuan kat no pudno ka di. Ni, saan sir? Iti anya aga po ko mga aramidak ti kastangay. Siguraduam lang. Tadyak kayat ti bastos nga empleyado. Ni Sir Mat, nasingpulta kanya. Okay. Itad ko gaya man ti sweldo mi tabulan. Ay na, agyaman ako na, sir. Awan rumba nga pagyamanam, ta nagtrabaho ka. Isungad da sweldo. Ti kanyak lang, kat agbalin ka friendly kadagiti customer tayo. Iti kasta, kat awan rumswa parikot. Un sir, ariglado. Agsingsing puta, tapno awan maibagayo kanya. Ay nawaw, inayadamot nga irikap tiri daw ah. Napudot ti ulok itananang. Itian niya aga pumanan. Una, tanagturod da kita customer. Agasam nga ita impulong dakit din iti boss ko. Nasermuna nakit din iti kasdi nga aramiden da. Abangan ba't no aday naramid mo asaan ama iparbang anak ko. Ay, basol damot lang no apay anak kang dakanyak nanang. Kas empleyado iti kastaan negosyo at iduk kuma ti kordon mo. Kasano? Kat agpapadada saan ama kaururay? Orayan niya pa'y ti rason mo. Saan lata maiparbang a pagsasawam dagiti customer mo. Sika ti agad jas anak ko. Aganos ka tatrabaho mo dayta. Nay, nakamisuot ka ba't anagawad, anak ka. Wan tabi ba ti sales ko, tatang? Anya, Kitaan nyo ti listahan, tatang. Dakkal ti bimabaan na. Idi kat ora man mano ti customer. At dalat tamat maurno nga sales. Itakat awanan. ay nawaw. Bimababig ngagpaisaw. Nakaskas daw nga ro, tatang. Amangan mo't nakup-kupitan na ka ni Rose. Nag-inventory ak itay. Kat awan mo't mapukpukaw, tatang. Ngay, apay gano'n na kastangay.
Dakil mo tibim mabaan na. Wan nga rod, tatang. Masikura kit din. Nakitam ti insend ko ken ka kasinsin Carlito. Anya nga send mo kasinsin? Ti post da may papan iti snack house mo. Ay nawaw. Asino tinang ipos iti snack house ko kasinsin? Kitaam ti insend ko ken ka kasinsin. Makapadanag gamit. Bastos ka no ti trabahador mo ijay. Anya? Basaam ngamin ti post ti may sa asukin. At dapay video na Saan lang ngamin ang makita ti rupa ni Rose ta in blurred damad. Amangan no daytan ti makagapo abim maba ti sales ko. Kasanumat ngamin kasinsin. Nangala ka iti trabahador mo nga awan aanusan na. Kay, nakapagsalita kayon iti customer anang ipos iti snack house mo, anak ko. Wan, tatang. Anyat imbaga na ngay. Confirm, tatang. Bastos ka no ni Rose. Madititabas ti dila na. Tinaibaga pa iti customer kanyak. Ket isardeng na kanun ti gumatang iti snack house ko. Tanakaungot kanun ti trabahador ijay. Ay nawaw, nukasta nga raw. Pudno tindanon ni kasinsin mo asusan iday. Isumat lagayam abim maba ti sales ko, tatang. Nagtalik kalaunay mo't ngamin iti dayja aros. Diyak lang pagarup am aramid na ti kastoy, tatang. Awanan, nairaman pa ikit iti negosyom iti dakas nga ugali dayja ababae. Wan nga ron, tatang. Sana makan anos. Nalaka ka no ang makaungat. No sakti si ka, sukatam kit din anak ko. Di mo urayan ang malugi ti negosyom gapukin kwa na. Papanamngay kasinsin Carlito. Iti snack house ko kasinsin. Nakasarita mo tinangipos iti snack house mo. Wan kasinsin. Amok itan no apay abim maba ti sales ko. Idi pa'y mat ngamin abi nagaak ni Uncle Ador. Kunak ano na ira na lang dayjay kasinsin. Talaga amot gayam nga ugalinan. Talagang ikatekon dayjay aros. Aywan kasinsin. Agkita kalangan iti sabali. Pilyam tay nasingpet tapno saan anakabutbutang ti gumatang. Kasta ngagpaiso taramida kasinsin. Tsak kaya ti malugyan niya. Asinumat nga iti mayat amalugay kasinsin. Itad kun ti sweldo mitalawas. Ay nawaw, apay nga itadyo kat saan mat akatapusan ita, sir. Gaputa itamot ten ti maudi pa nagtrabahom ditoy. Ni, apay nga'y akasta, sir. Naipos ti snack house ko gapukin ka. Naipos? Wen, ket no saan ka pa nga ikatan? Timot negosyok ti malugi. Sir, kasapulak ti trabaho. Saan kumamat akasta, Nakapangadeng akon. Kasyandak ka di, sir. Di mo't impakpakaunakin ka ajak kaya ti empleyado abastos. Dakkel nga min ti pikto na dayta iti negosyok. No kayat mo, ipakitakin ka ti pos nga ibagbagak. Tapno ammom ti mapaspasama. Anya jay nadamag ko nga naipos kanumat ti snack house a pagtrap-trabahwam. Nakadamagan yung mat, nanang. Dagiti kalugaran tayo asuki yu ijay Anya, Bastos ka kanuma ngamin. bastos no bastos, nanang. Pangaasiyo, tadiyo na yunan ti parikot ko. Naa, si kalangarudan ti adabasol na. Naikatakon iti trabaho, nanang. Oh, anya, naragsak kayon. Anya, Day tatipod no. Awanan subyak at trabaho ijay. hay, kanayon laangan ang maikat ka iti trabaho anak ko. Awan basol ko, nanang. Kasano nga awan basol mo, kat bastos ka magkano ngamin nga agsasao. Ay nawaw, di naksermunan tanalpas nga ruden. Naikatakon, nanang. No apay mo ngamin abastos ka kadagiti customer mo Libre laang mati agbalin nasayaat. Ay nananang, di nakmaawatan. Nalakakada kayo ti agsao iti kasna. Ngamin, saan ada kayo ti mais-stress iti inaldaw. Talaga laang nga awan ti aanusam anak ko. Talaga gayam asika ti ayan ti parikot. Saan ang maibagay kang kati kasta trabaho? Tamalugi mo ti negosyo ti bus mo. Ay nawaw! No ti empleyado kat di na amo ti mang kontrol iti unget na, sakat bastos pa iti panagsasauna, dakkel a parikot iti negosyo dayta. Isuatap no awan to ti pagbabawyan tayo, agbalin tayo kumaan na sayaat at trabahador. Iti kasta, saan ang maapiktaran ti kumpanya a pagtrabahuan tayo.
Kang runaan iti amin, saan tayo ang maikat wenno mapukawan iti trabaho. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to'y YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naibusan ti bagas, Renato Lakay, awanen maisaang. Ay nawaw, apay ang masapul nga ibagam ganyak. Gumatang ka dita store Kasano kumagumatang da tao, kat awan mat kwarta ang maigatang. Ag per kilo ka pailaeng ano iso ti umanayan ti kwarta. Kurang day di ama iper kilo. Singiram laangan ti bayad tinateng, ta iso ti igatang ta. Ne, aguray pa'y mat Apay nga aguray pa'y laang, kat awan nga rudon maigatang iti bagas. Bayam pailaeng tamaurnong ijay. Anya? Umutang ka laangan iti bagas ala ako ni Nana Linda. Ibagam abayadan tanto no makasingir ta. Nakababae ng ti umutang ken Nana Linda. Man nakaawat mo ni Nana Linda. Basta ipalawag mo ana imbag ken kuana baka Naimbag abigat yo, Nana Linda. Kastamot kan kanakong, anya ti umay mo gatangan. Mabainak launay kada kayo. Ngam no choice mat ngamin, Nana. Ay nawaw, anya day jay aya. Amangan kunak no mabalin apautangan na kami paylaang iti bagas, Nana. Half kaban ka day. Wen kumano okay laang kada kayo, Nana. Tinapatag kanya kat agbayad kayo iti kabiitan a panawon. Nana. Agbayad kami no makasingir kami. Saan kayo pa'y gayam ang nagsingir? Saan pa'y, Nana? Tapno maurnong kano ko na nila kay ko. Ala, agpili ka nga rod dita no anya abagas ti utangem. Tailistak pa'y laeng ditoy. Agyaman aklaunay, Nana. Awan anyaman na nakong. Day talatan kalakaan ti utangak, Nana. Nakasingir kayo ka din, Mari Jocelyn? Saan pa'y nga rod, Mare? Ay nawaw, apay asaan pa'y kat nangina tinateng ita, Mare? Wano, ornungan nyo? Isumat ti kayat nila kay ko. Madimot laeng no maururnong, Mare. Amangan no mayadjust to ti presyo no kwa. Nilakay ko mo ngamin ti masursurot, Mare. Da kayo ngay, Mare. Nakasingir kayon iti supplier yo? Nalpasan, Mare. Mayat ti presyo. Naimbagkit di ata na tiyambaan tayo ti mayat a presyo. Makabawi tayo matlaangan iti adu-alugi tayo. Naimbag kayo pa'y, Mare. Motoryo day jay? Un, Mare. Iso day ta ti may saan ang igatangan mi iti bayad tinateng mi. Naimbag la pag-service no mapan kami ijay garden. Sapay la kuma at amayat mat ti presyo no agsingir kami iti supplier mi. No adda konsensya ti supplier, awan pagdanagan nyo, Mare. Ngem no naranaan nyo ti supplier arupat kwarta, dayjay ti parikot. Ngem saan mat nga agpapadakit di dagiti supplier. Anya ti planom ngay? ay nawaw. Plano para iti. 2 abulan nun ti bagas nga utang ta kini Nana Linda. Agsingir ka man kit di, tapno makabayad tamutan. Agap apurakan samot bakit? Wen ata madimat laang no maurnong lakay. Ang mga no i-adjust dati presyo. Saan mat siguro? Ay nawaw. Nalipatam ka diti na urnong anatang tayo idinapalabas atawan. Binarat da uray mayat ti presyo. Ala, agkalmakan. Agsingirak inton bigat matlaang. Kasta
Nakababain matlaang ngamin kininana Linda. Agasam jed 2 bulan asaan taan nakabayad kang kuana. Naibus paikit din ti bagas nga inutang ta. Ay nawaw, kunaklakit din o sino ti baro asumungad. Si kamot gayam pare rin nataw. Si kakit di mo't pare. Pugtuak paray, agsingir ka ita. Wen pare, agpasyudadak man, tasingir ti bayad tinateng mi. Kunak to, mate. Bareng adda masingir ko Adda day ta pare. Nangina tinateng itakal. Natsambaan tayo, ti mayat apresyaw. Wen, ngam saan mo tamay may sa atao ti supplier tayo? Ti presyo latta ti masurot pare. Naddaman diferensya ti presyaw. Kat sigurado basit laang. Sa bagay mo't yun di Sige pare, agpatuloy akon. Una, tapno di ka mo't lamataktak pare. Sa dino kano ti papananday di arenato? Agpasyudad ka no, mate, bakit? Agsingir? Wen, Isumot lagayam amayat ti purmana kas jay mo't atalaga ray jay no panagsisingiran, bakit? Iso nga oray saan na nga ibaga ti papanan na, amuklatan. Kat si Kangay, kaano asingiram ti bayad ti naipawit anatang idi Lunes? Inton umay asabado, bakit? Mangipaw ita pa iti maminsan, tapno manayunan. Okay. Ti planong nga aramiden ta ije garden nga matuloy ka de. Wen, bakit? Agmula tamanan, tapno adda ila ako ta. Barang matsambahan ta ti met apresyo. Sige, sumurot ka nga rod ije kusinan, tamangida sarak iti kaninta, lakay. Nasayaat mo, ta sinong batam ti awag ko. Itay pa'y nga awagang ka, ngam di mo matsungbatan. Kuwang amin, bakit? Anya mananday ta ako Sa dino ti ayan mo, katrabien. Awan samot ten plano mga agawid. Adak dito enda kasinsin Mario, bakit? Anya? Apay nga adda ka dita, kat ti pakadam kanyak, agsingir ka. Unexpected nga road, bakit? Unexpected tarupam. Ti bagam kay day, plano mo ti kasta. Kita ang mga numaibusan ti bayad tinatang. Sa anak pa yan nakasingir, bakit? Agsingir ak kulangan o agawid ak dita. Kaano nga ro ti panagawid mo dito Makitan tuman. Sa anak pa sigurado. Ay nawaw, kasano nga ro din ti trabaho ije garden. Si kapay lang man ti makam mo, bakit? Mangtudak langan iti gunggunap. Ay, pangasim agawid kan. Di mo ibaga ang makalawas man ang dayta bakasyon mo. Kumusta nga Mari Jocelyn? Mano tinasingir nila kay mo? Jak amo, Mare. Ay nawaw, apay adi mo amo Mare. Jak amo tawan pa'y mat anagawid. Idi pa'y na minsan nga aldaw ang nagpasyudad day jay Idi pa'y na minsan nga aldaw, ngam sabali tinagturungan na, Mare. Napan iti ayan ti kasinsin na. Ngam nakasingiran. Saan kanupay, Mare? Agsingir tulaangan no agawid ka no. Husto Mare, narigatan. Ang mga numailawan na maigastos. Marurudak nga rud, Mare. Tinapatag kat kumpleto ti yawid na abayad tinatengyo, Mare. Ay, ipadas na ti agulbud kanyak, Mare. Makita na ti sapsapulan na. Sa anak pa'y makabayad, Nana. Nay, kunak man no nagpasyudad ni Renato idi na minsan nga aldaw nakaw. Wan, taagsingir ka no. Ngam aging gaita, awan pa'y mat anagawid, Nana. Ay nawaw, day talaang i-message mo ang mga no nakasingirang katila pangigasgastusan na iti kwartayo ijay. Na-text ko matkit din, Nana. Barang agawid dun. Sapay syudad day jay, ado ti sulisog ijay. Day tangarud, Nana. Sakit ado ti mabasbasak, kan mangmangag ko ang madukdukutan. Aduda nga road, nang runa ijay syudad. No napanda na kiin-inom dita, kat nabartag da, ang mga no itaraydan ti bayad tinatengyaw. Ay, makapadanag nga rud, Nana. Sa anak pa yan nakaturog, iti kapapanunot ko. Itala ang anapanunot mo ti agawid Malas, bakit? Malas de. Binarat da tinatengta. Anya, kasano napasamak dayta, kat nangina tinateng ita. Dakkel tupay tinasingir da Mari Bebang. Wan ta sa balimot nga ro ti supplier dagi jay. Dahito laang ti bayad tinatengta, bakit? Day talaang? Wan, bakit? Kurang pa may bayad iti utang.
Ti resibo ngay. Diya akong inahala itaas-asar ko bakit? Ma-stressa kiti da diya supplier ta. Barat law na imot. Agpaiso ka dit ay bagbagam, wano? Agras-rason ka laang. Agpaiso. Pudno ti bagbagak. Di oras siya dagpasyudad tada kayo tagsarita iti supplier ta. Kas iti sigot a supplier ta gayam da diya bakit? Rupat kwarta. Bayata kung tinutang mi abagas, nana. Ay, kamaudyanan na. Makabayad kay mutlaangan. Pasensya kayon, anana. Italaang nga agbayad kami. Simangpot ka din nila kay Mau. Wan, nana. Ay nawaw. Apay nga rod akas ta ti itsuraem. Madlaw analiday ka na kong. Kasano mo nga min, nana. Manula ang tinayawid nila kay ko. Anya, kasano na pasamak dayta kat nanginamot tinateng. Natsambaan nyo ti mayat apresyo. Wan, nangina tinateng. Ngam binarat kanumanan ti supplier me. Kanayon laengan akas ta tunggal agsingir nila kay mo. Wan nga rod, nana. Binarat nga ta ti supplier, wenno addala sa bali anang igastusan na itibayad tinatengyaw. Uray siyak, nana. Agdwa-dwa akmet. Kasla imposible matan no kanayon abaratan da. Agimbestiga ka na kong. Imposible at talaga ti kasta ang mapaspasama. Mabalin ka ding agsarita, tamare. No awan aramidem ita, ah. Awan medkit di mare. Rest day mikin nila kay ko ita. Anya ti pagsaritaan tangay. No okay laang kang ka. Mabalin a makita ti resibo tinatang yu, mare. Kita akla ko mati presyo. Ay nawaw, para iti anya mare. Wen ata simangpet nila kay ko nagsingir. Kahit, Binarat ka no ti supplier mi tinatang. anya, binarat damanan. Wen nga rod, mare. Manula ngay tinayawid nila kay ko a kwarta. Ti resibo ngay mare. Di na kano inala, ah. Tamaasar launay ti supplier mi. Ang mga no iso ti ayan ti parikot, saan ati supplier yung mare? Kasaritak ko mati supplier mi. Ngam jak amo tinagan na. Uray ti istol number da. Jak amo. Tasaan mat nga ibaga nila kay ko. Ay sus mare, ang mga no agul-ulbud matan nila kay mo. Ang mga no rason na laangan dayta. Mutoy man dagiti resibo tinatang ta fortun lakay. Ay nawaw. An-an mo mo't bakay? Adda ni Mari Jocelyn di Tasalas, kayat na kano ang makita ti presyo. Apay ka numay? Wen ata binarat kano ti supplier tinatengda, sakit adumot ti inlako da ngem ti inlako ta. Ang mga nagululbod ni Renata, bakay? Day tapay ti maysa lakay. Saan tay nga amo no ti supplier daw wenno nila kay nakit di ti parikot. Kita ang miti drawer. Di ta tinang idulinak kadagiti resibaw. Makitkitam dagiti a resibo, Renato. Ay nawaw. Resibon samot tinatang da fortune day ta. Wen, agpadala ang matimula tayo. Supplier lang ti saan. Ngam kita am ti diferensyada. Ne, nangina ti pinagbayad ti supplier da ah. Agpudno ka man kanya. Talaga ka di binarat ti supplier tinatang tawin, no? Ay nawaw. Mamin ano ayang ibagakken ka apod no ti ibagbagak. Nalipatam samot ten asan amay may sa at tao ti supplier tayo. Natural. At dala ta diferensya na dayjay. Itad mo nga rod kanyak ti contact number ti supplier ta. Siya kun ti makisarita ken kwa na. Awanan indilit kon. Saan tamot laangan nga agpasupply jay. Anya? Kan may sa, saan mo't laang agpaabak dayjay. Iso abay amon. Agkita aktulaangan iti sabali a pagpasuplayan ta. May sabar asabun man, nana. Day talaang nakong. Wen, nana. Mabiit lang ta mga laak. Urean niya dito yan. Dayta surflat tan, nana. Oh, ayun gayam, kumusta ngay? Nagpudno nila kay mo. Saan nga rod, nana? Nung nga ta kasaritam ti mismo a supplier yaw. Saan kumat nga amo ti pwesto na, nana? Uray contact number na. Saan akayat ni Renato nga itad kanya? No kasta nga road. Amangan no agul-ulbud nga agpaiso nila kay mo. Amangan kit din no adda sa bali anang usaran na itibayad tinatengyaw.
Patpatsyak nga mindag iti ibagbaga na idikot. No ibaga na abinaratda, saan kumatan adawatan ti resibo. Ta syempre, asawak dayjay. Dakkel ti panagtalak ko kung kwa na nana. Isu ati adday ti panunot na, kat nalaka amayalis ti alipuspos mo. Saanin ita, tagimbistiga ako nana. Saan anasaya at ti kastoy ang mapaspasama? Alay ko! Kita nyo amadamati ina na ti tao. Agkabil kay pailaang mat. Anya ti kayat asawan daytoy? Ah? Anya day taya? Ay nawaw. Agin di ammo kapay lang dita. Amok nga ammom no anya daytoy. Nangalami ti day ta. Iti bulsa ti pantalon mong enlabak ah. Anya? Saan da maggayam abinarat tinatang alako ta? Naglawag amayat ti presyo iti daytoy a resibo. Nangipipan nam iti kwarta, ah? Ko bakit Talaga nga ulbud ka? Iraman mo pa yan ti supplier ta iti kalukwam? sana kasta bakit? Adal emergency Saan nga siya ti ululbudam kunaktumat? Oh. Iruan mo ti bayat tinatang ta, no kayat mga tulungan ka pa'y. Ammom anarigat ti agsapol iti kwarta? Kasta pa'y lang ti aramidam mat? Wunlakay, inulbudan na kanumit ni bakit na. Naglukaw, daya pare Renataw. Ang kasano na duktala ni Jocelyn. Kat saan lang amo ti supplier da. Namin ano nga inlibak ni Renato. Ngam nakita ni Mari Jocelyn ti resibo iti bulsa ti pantalon na, idilinabaan na. Ay nawaw, nagturudan dita pare Renataw. Ngarod ti adda siguro iti panunot na kat saan amaamuan ni bakit na. No kasta nga raw, idi pa'y akastatar aramidan na. Una, kanayon kanumit akas di ti ibagana ken bakit na, nukas na nga agsingir. Anyan ti kasta galad ti asawa. Di na panunutan na mabambanlugmot ni bakit na ngagtrabaho. Managim bubukod nga rod. Pangususaran lang ata kadag iti kwartana. Day tati saan tayo nga ammo lakay. Adda siguro bisyo na asaan tayo nga ammo. Kat, anya pa lang tar aramidam dita. Apa di kagsagana. Kat amumot nga dama aramid iti garden ita. Asino tinang ibaga kang katulungan ka pa'y? Ay nawaw, agasawa ta nga rod. Rumbang nalaang agtinulong ta. Agtinulong? Una, No trabaho, ibagam nga agasawa ta, iso arumbang nga agtinulong ta. Ngum no pa nagsisingiran, bukbukudam matibayad tinatang ta. anya nga rod ti planom ita. Akita kalangan iti tangdanam. Tano siya, busy akmat amakitangdan, tapno adamot kwartak. Iti anya aga po amakitangtan ka. Kat adda nga rod trabaho ta iti garden ta. Garden mo lang ah. Manipod ita, agkanya-kanyatan. Di bale, tawan pa'y matkit di anak ta. Da kayo matgayam ti pakipurpurdiyaan ni Jocelyn. Wala na, maikalimang aldaw na ita. Husto matkit di tapno addamot kwarta na. Wan nga rod na. Narigat no kanayon nga ululbudan nila kay na. Pudno launay tanakunam na kong. Ni Renato mo nga main, bagi na laang ti pampanunutan na. Nalabsan mi iti garden da itay nana, kat agmay may sang agtrab-trabaho. Husto mo't kit day, tapno adda pagnakman na. Asino mo't nga iti mayat nga agbannog, no awan ti gunggunana. Bukbukudan na ti bayad tinatengda. Di bukudan na mo't ti trabaho ijay garden da. Launay anana, no di nakabailan ti mang tangdan, sulwan na ti trabaho. Ay kat kapilitan Ay anya nga minon ti gatangam na kaong. Tinapay na, talo abalkot laang. Mala, agpili ka dita no anya ti kayat mo, ta isupot ka. Nana, may salata man a sardinas. Narabyan ka man Una, tasyak lang ang tagtrab-trabaho iti garden me. Saan mo ta na tumulong ni bakit ko? Talaga asaanan ta nasakit tinakam na ka. May barbang nga raw ti kasingar aramidan na nana. Ti agasawa katrumbang laang nga agtinulong. Dayta ti dinar aramidan nana. Di na amo ti tumulong kanyak. Ngam naman naging bubukod ti maysa. May mayat lata no agkanya-kanya ta. Anya? Si kantumot ngamin, luklukwam ni bakit mo. Saan anasaya at tikas jay agalad ti asawa, Renato?
Pang-aasim ka di at tulungan nak iti trabaho bakit? Awan mo't mayat ama kitang dan kanyak. Amangan ka no saan ko nga itad titang danda. Ay nawaw, parikot mo matanday ta ah. Please matan bakit? Tulungan nak ko ma. Ay saan mabalin? Anya, Adda pa kitang danak ita. Makaammo ka matan iti garden mo. talaga ka di adinak mapakawan? Ure mapakawan ka, awanen. Awan pa nagtalak ko kung ka no kwarta ti saritaan. Itad ko amin ti bayad tinating no agsingirak manahin. Nalaing kalaang mat nga agsaw. Anya, Amok nga agpatinggalaang mananday ta iti sao. no ipanagkukin ka nagbaliwak. Mapakawan nak nga ta? Depende lata ah. Ngam no ita, talaga nga awanan pa nagtalak ko kung ka. Agnanaad ta nga agpaiso iti may sa abubong. Ngam iti kastangar aramidem. Kasla saan tamat nga agasawa. Agbalbaliwakon bakit? Promise, ipanagnak ko day taking ka. Iti kasta, mapakawan na kon. Ay kat aramidem ah. Saan laang aday ta agsao iti inuulbud ti paglaingam. Ay nawaw! No di mo ammo nga ipatag ti panagtalak ti asawam, dumtang tu ti kanito a mauma. Kat di na kanto matan tulungan pa'y apulos. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.